Sais-tu, ninjoamant et Sankava, eves disquezet naud ker vezen, hag eves tu davelet kerazan enester, tu enester a zo enes an Amerikanet. Peguir goude fin a brezelbet genta, an Amerikanet zo deut amman. Hag an eneze zo dedenus evit distor ar vro, evel just, pez eguir ez eus tud eus ar vro, deus labourat d'un adorn gant an Amerikanet evit difen ar vro, hag in deud un dro ar vro evit neil brezelbet evel just. Modal ez eus ye anno deus for sezon, da lavaret eo ur fort savet gant ar zaouzon, pegur sezon a zaouzon a zo evel. Setu pad o frappat e oa vikinget mest war ar mor, a goude eo bet tud eus a vro zaouz, hag ne ket drôl ez eus un enez amman gant anno saouzon. Hag evel just eo digemeret gant tud ar vro, hag a voban eus gret sapre labour evit astenna an traoù, hag evit pezazel deus a brezelbet diveza, evel just an alamantet o deus pe a naziet kantor, peogwir bremañ mignonnet gant an alamantet, a naziet deus implijet ie for sezon evit difen an aberar, a pal a zo evit just difen Brest. A ben ar fin an dud a zo et pad a ben ar fin an dud no deus ket implijet for sezon pad a brezelbet diveza, me eo kantor dindan Vauban, a brezel neo ket bet amman evit difen Brest, a brezel a zo bet e Kamalet. Setu e Kamalet ez eus un tour spécial hag a deus gret berzh evit difen Brest hag a Breizh Drestol. Setu for sezon neo ket bet implijet ret a mare Vauban, hag Louis XIV, Louis Pevarzek, eo kantor goude eo bet implijet mur evit ar brezelbet diveza. Setu modal e peus enez vrac'h, hag zo bet gwelet bremaik, zo e pen an aber, roc'h goret, pelec'h ez eus ur forn evit ar beijin. Setu amman evez gwelet ur penaos ur vezen sapin, hag talkichen a vezen sapin, e oar ur forn evit ar beijin, hag e oa gret ur gwell ur vech an amzer gant tud eus ar vro. Hag a paloc'h ez eus beg arrest, nin a zaio paloc'h evit gouzout hiroc'h goude. Setu pez a zo da lavaret amman diwar ben Sankava, un drezen dedenus evit an touristet, me ie evit a re war dro an Istres, peogwir peus merzet e war ar mor e barz an aberac'h ez eus Istres hag a Ourmel gant France Aliotis, Sylvain Huchet a zo pot deus labouret mur eget dek gloaz vraiment evit ober labourioù war an Ourmel, deus kavet a loened morze e vro Australie, pelec'h doa gret un doctorelez diwar ben an biologie, an traoù bio, hag deus divezet don amman peogwir e oa Beijing mat evit an Ourmel, hag setu deus savet an ambregerez amman hag a raberzh e bro France hag a lec'hal peogwir. Eo a nini nemeta zo gwez da ober a revian, setu evel just eo an dra dreist ordinal. Setu ez eus kalz traoù dreist ordinal amman e lilia plugerne. E Sankava, pelec'h eo ganet ar parez lilia, hag parez lilia zo bremañ
e barzh plougernez.